بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ikhwani ukhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala kita akan sambung pelajaran kita memahami tentang kalimah asas. Silakan buka muka surat yang ke berapa ya? Muka surat yang ke-47 kan? Qama yaqumu. Iya, iya. Baik, muka surat yang ke-47 masih lagi berkaitan dengan kata-kata fi'il ya. Kata-kata fi'il yang banyak disebutkan dalam Al-Quran. Baik, di sini akan kita pelajari pada hari ini yaitu qama yaqumu. Qama yaqumu ini merupakan kata kerja yang banyak diulangi dan banyak disebutkan dalam Al-Quran. Qama adalah fi'il madhi, yaqumu fi'il mudhari. Qama makna dia adalah berdiri. Ya. Qama ni makna asal dia berdiri. Selain bermakna berdiri, qama yaqumu bermakna melaksanakan. Ya. Melaksanakan ataupun mengerjakan seperti contoh aqimis shalah, kerjakanlah salat, lakukanlah salat. Jadi pada asalnya dia bermakna berdiri, qama yaqumu. Ataupun dia bermakna tadi mendirikan ataupun melaksanakan ya. Silakan dikasih catatan, kasih tambahan, kasih penjelasan. Selain makna berdiri, dia juga bermakna mendirikan ya, mendirikan ataupun melaksanakan. Baik. Perkataan qama yaqumu salah satu contohnya disebutkan dalam surah At-Taubah ayat yang ke-108. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La takum fihi abada. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه. Oke. Di sini fokus kita adalah pada perkataan la takum. Asal dia taqumu. Asal dia taqumu. Fi'il mudhari ini. Taqumu makna dia kamu berdiri ataupun mendirikan. Ya. Taqumu kamu mendirikan. Baik, di sini la takum fihi abada. Janganlah kamu mendirikan sembahyang ataupun salat fihi di masjid itu abadan selama-lamanya. Abadan selama-lamanya. Oke, di sini perkataan takum ya. Takum ini adalah fi'il mudhari. Asal dia takumu nih. Asal dia nih takumu.
Karena fi'il mudhari takumu di sini dimasuki oleh la nahi. La yang bermakna melarang. Janganlah. Maka fi'il mudhari takumu ni, mim ni dia disukunkan ataupun dijazmkan. Kalau dia takumu kan. Takumu. Dia ada baris dhammah. Ujung tu baris dhammah. Kemudian huruf illat ni juga dihilangkan. Nah. Huruf illat waw yang terletak pada ain fi'il ni dihilangkan. Menjadi la taqum. Asal dia taqum. Nah, apabila dimasuki oleh la nahi, maka huruf illat ni dia dihilangkan dan baris akhir ni dia digantikan kepada sukun. La taqum bermakna jangan kamu mendirikan. Nah, yang dimaksud mendirikan di sini adalah salat. Biasanya perkataan qama yaqumu ni dia sentiasa disebutkan bersamaan dengan perkataan as-salat. Aqimus shalah wa atuz zakah. Nah, banyak disebutkan secara bersamaan dengan perkataan as-salat. Fihi abada, isim dhamir di sini merujuk kepada masjid yang dibangun oleh orang-orang munafik. Fihi abada, abadan selama-lamanya. Janganlah kamu mendirikan sembahyang dalam masjid itu selama-lamanya. La masjidun ussisa 'ala taqwa. Sesungguhnya, la di sini la masjidun adalah lam muzahlaq ataupun lam yang mempunyai maksud taukid. La masjidun, sesungguhnya masjid ussisa yang dibina, yang dibangun. Ussisa ni mengasaskan kan. Dalam bahasa Melayu tu kita mendengar perkataan mengasaskan ataupun asas. Yang maksud mengasaskan itu adalah mendasarkan. Ya. Atau iya, asasah, yu'asisu, mendasarkan ataupun mengasaskan. Jadi ussisa 'ala taqwa, atas dasar takwa. Ini yang dimaksud masjid yang kedua ni. Di sini yang dimaksud adalah Masjid Quba, ya, Masjid Quba. La masjidun ussisa 'ala taqwa. Sesungguhnya Masjid Quba yang dibina atas dasar takwa. Ini Masjid Quba untuk yang ini. Silakan dicatat ya. La masjidun ini yang dimaksud adalah Masjid Quba. Kalau yang pertama nih, fihi isim dhamir ni dia merujuk kepada masjid kan. Cuman di sini masjid ini maksud adalah masjid yang dibangun oleh orang munafikin. Silakan kalau antum nak pahamkan ni tentang penjelasan ataupun maksud ayat ni, tengok pada ayat sebelumnya, yaitu pada ayat yang ke-107. Kita akan bacakan nanti, Anda bacakan nanti kejap lagi ya. Ala taqwa min awwali yaumin, sejak hari pertama. Ahaqqun an taquma fi, lebih patut kamu berdiri ataupun mendirikan solat di dalamnya. Ni antaquma ni. Ni juga fokus kita yang kedua ni, taquma. Ya, taquma ni sama ni, fi'il mudhari sama ni, sama dengan taqum ni. Cuman untuk taqum yang pertama la taqum ni dia dalam keadaan sukun, jazm. Untuk fi'il mudhari yang kedua ni taquma ni dia fi'il mudhari dalam keadaan mansub, nasab ya. Tengok tu, hujung sekali dia barisnya adalah fathah. Ini dalam keadaan majzum, dalam keadaan jazm, karena dimasuki oleh an masdariyah. An taquma fi. An taquma fi. Jadi kalau kita baca terjemahan secara manawi, janganlah kamu mendirikan salat dalam masjid itu selama-lamanya. Sesungguhnya masjid yang dibina atas dasar takwa, yaitu Masjid Quba, sejak hari pertama adalah lebih patut kamu berdiri solat di dalamnya. Okey, coba kita buka ya. Surah At-Taubah ayat yang ke-107. Kalau kita nak faham ni apa maksudnya ni. Sebab kalau kita hanya baca dekat sini, la taqum fihi abada al masjidul ussisa 'ala taqwa. Janganlah kamu mendirikan sembahyang dalam masjid itu selama-lamanya. Macam kita nampak ni kan, baginda dilarang mengerjakan solat di dalam masjid. Apa maksudnya itu? Makanya kita mesti tengok ayat yang sebelumnya ni. Sebab dia ada kaitan ya. 108 muka surat yang ke 204. Tempat tengok dulu ya.
Ayat yang ke-107. Walladzina takhadhu masjidan dirara wa kufra wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl. Wa la yahlifuna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadzibun. Yang bermaksud, dan antara orang-orang munafik itu ada yang mendirikan masjid untuk menimbulkan bencana. Pada hulu tu, ya, pada zaman ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendakwahi orang-orang munafik ni, maka orang-orang munafik ni dia membangun masjid. Dia membangun masjid tujuannya bukan untuk solat, bukan, tetapi untuk menyebarkan fitnah. Ya, untuk menyebarkan fitnah, untuk menimbulkan bencana kepada orang-orang yang beriman. Ya, kemudian untuk untuk kekafiran dan untuk memecah belahkan antara orang yang beriman. Jadi untuk memecah belah antara orang yang beriman tu, maka orang-orang munafik ni yang mengaku luarnya Islam dan dalamnya kafir, mereka membangun masjid. Nah, untuk menyebarkan fitnah. Ya. Serta untuk menunggu kedatangan orang-orang yang telah memerangi Allah dan Rasulnya sejak dahulu. Mereka dengan pasti bersumpah kami hanya menginginkan kebaikan. Dan Allah menjadi saksi bahwa mereka itu pendusta. Jadi apabila bangunan masjid itu sudah siap, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama sahabatnya dijemput oleh mereka, diminta oleh mereka untuk sholat di masjid ini, di Masjid Dirar nih. Alladzina takhadhu masjidan dirara nih, masjid yang dibangun oleh mereka nih. Diundang, dijemput, diajak mereka nih kaum muslimin. Akan tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam karena beliau mau pergi ke Madinah, maka beliau itu akan melakukan sholat di dalam masjid itu selepas kedatangan beliau daripada Madinah. Pada akhirnya turunlah ayat yang ke-108 nih. Ini memberitahukan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya baginda Nabi tidak sholat di masjid tersebut. Karena orang-orang munafikin ini ingin mencelakakan baginda Nabi. Ya, ingin mencelakakan baginda Nabi. Makanya disebutkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah diturunkan ayat ini yang melarang beliau untuk mengerjakan sholat di masjid yang dibangun oleh orang-orang munafik ini, maka baginda mengutus 2 orang utusan untuk menghancurkan masjid tersebut dan membakar. Akhirnya masjid tersebut dihancurkan dan dibakar. Dan orang-orang yang berada di dalamnya keluar dan berlari. Ini maksud la taqum fihi abadan la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahqqatu. Kita kenal, kita kalau mau paham maksudnya ini, kita harus mengetahui ayat sebelumnya. Oke, silakan. Ada contoh tak? Daripada perkataan qama yaqumu ataupun yang sudah berbentuk kalimat lain. Nah, dipersilakan ya, kalau ada contoh silakan di-share, kemukakan. Qama yaqumu. Iya, silakan Ji. Cik Sagaria ke? Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban. Oke, itu contoh-contoh dalam hadis tuh ya. Masya Allah. Itu contoh dalam hadis. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Oke, kita ambil contoh dalam hadisnya. Ya, esok puasa ya. Yes, insyaallah esok puasa. Oke. Jadi ini contoh man qama Ramadan. Oke. Perlu tulis ya. Man qama Ramadan, siapa yang berdiri. Maksudnya berdiri di situ mendirikan salat ataupun qiyamul lail. Kita tengok kan ada perkataan qiyamul lail. Qiyam ni. Ini dari perkataan qama yaqumu qiyaman. Qama fi'il madhi yaqumu fi'il mudhari. Qiyaman masdar dia. Qama yaqumu qiyaman. Qiyaman berdiri, mendirikan. Qiyamul lail mendirikan salat malam. Jadi man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang mendirikan salat malam di bulan Ramadan karena diiman dan mengharapkan pahala daripada Allah, maka dosa-dosanya akan dihapuskan. Dalam hadis yang lain, man qama ma'al imam hatta yanqarifa kutiba qiyamul lailatin. Siapa
yang mengerjakan sholat tarawih dan witir bersama imam sehingga habis selesai, ini satu malam je, maka bukan satu malam, 13 rakaat ke ataupun berapa rakaat ke, yang penting dia mengerjakan sholat tarawih dengan imam sehingga habis, maka dia dicatat seakan-akan dia itu bangun sepenuh malam. Masya Allah. Jangan lupa nih, kalau nanti malam kita tarawih, tarawihlah dengan imam. Kalau tak mampu tarawih dengan imam, boleh tarawih dengan sendiri. Dengan apa? Boleh tarawih sendirian. Itu contoh dalam hadis ya. Oke, kita ambil contoh satu je dalam hadis. Nah, sekarang kita cari dalam Al-Quran contoh perkataan qama yaqumu. Dipersilakan kalau ada contoh. An-Nisa 142. An-Nisa 142, silakan dibaca. Tafadhali iqra'i. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ilas salati qamu kusala. Oke, na'am. Oke, muka surat 101 ya, surah An-Nisa ayat yang 142. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila shalah. Nah, qamu di sini apa? Bentuknya apa nih? Fi'il mudhari ke fi'il amar? Fi'il madhi. Fi'il madhi, oke. Fi'il madhi menunjukkan jamak ke mufrad? Jamak. Jamak, karena diharapkan oleh waw ya. Wa idza qamu, dan apabila mereka berdiri ataupun mendirikan salat, wa idza qamu ila sholati qamu kusala, mereka berdiri mengerjakan salat dengan bermalas-malasan. Ini sifat orang munafikin. Idza qamu ila sholati qamu kusala. Qamu kusala. Oke, syukran jazakallahu barakallahu fiik. Silakan, ada lagi contoh berkaitan dengan qama yaqumu? Surah Jin, Ustaz. Surah Al-Jin. Okay. Ayat yang ke-19. Ayat yang ke-19. Tafadhali iqra. Silakan baca dulu. Wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Yes. Masya Allah. Wa annahu lamma qama Abdullah yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Wa annahu, dan sesungguhnya lamma qama Abdullah, tatkala seorang hamba Allah itu Muhammad berdiri menyembahnya, yaitu melakukan salat, yad'uhu kadu yakununa alaihi libada, mereka jin-jin itu berasa-asa mengerumuninya. Oke. Jadi di sini qama adalah fi'il madhi, bermakna berdiri. Abdullah yang dimaksud di sini adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oke, syukran jazakallahu barakallahu fiik. Yang lain ada lagi? Surah Al-Muzammil ayat yang kedua. Qumil laila illa qalila. Qumil laila illa qalila. Yang bermaksud bangunlah. Al-laila, untuk salat pada malam hari, illa qalila, kecuali pada sebahagiannya, tidak sepenuh malam. Oke. Ayat yang kedua nih pada perkataan kumi, ini fi'il apa nih? Mudhari ke madhi? Amar. Amar ya. Amar. Ya. Qumil laila, asal dia kum ya, kum. Kum al-lailah. Kum al-lailah. Maka di sini kum al-lailah ada dua pertemuan huruf yang mati. Yang pertama huruf mim, yang kedua alif wa tal. Maka huruf yang pertama ini dibariskan di bawah, dibaca kumil lailah. Oke, kita sambung dulu ya. Aduh ya Allah. Oke. Ini dalam tabel ini silakan untuk boleh baca sendiri. Jelaskan tentang fi'il madhi dan fi'il mudhari. Yang kedua sekarang adalah perkataan
Kata fi'il sya'a yasha'u. Oh, Masya Allah. Ini banyak nih. Perkataan sya'a yasha'u ni banyak disebutkan dalam Al-Quran. Banyak juga disebutkan dalam Al-Quran. Sya'a fi'il madhi, yasha'u fi'il mudhari. Makna dia adalah menghendaki. Ataupun berkehendak. Ataupun mahu. Seperti mana yang sering kita sebutkan dalam perbualan sehari-hari, insya Allah. Yang bermaksud jika Allah menghendaki, jika Allah mahu. Oke. Lagi. Oke, kita cari nanti contoh. Oke. Sya'a yasha'u. Contoh dia dalam surah Al-Insan ayat yang ke-30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma tasha'una illa an yasha' Allah. Inna Allah kana 'aliman hakima. Oke. Wa ma tasha'una. Ini fokus kita di dalam perkataan tasha'una ini. Tasha'una ini merupakan fi'il mudhari yang menunjukkan jamak, ramai ya. Sama dengan yasha'u nih. Yasha'u apabila huruf mudhari'nya digantikan kepada ta, tasha'u. Kamu berkehendak. Tasha'u apabila ditunjukkan kepada jamak, yaitu ditambahkan waw dan nun. Tasya'una, kamu ataupun kalian berkehendak, berkemahuan. Baik. Sebab di sini perkataan tasya'una ini diawali oleh ma nafi, maka makna dia negatif. Wa ma tasya'una, dan kamu tidak berkehendak ataupun dan kamu tidak berkemahuan menempuh jalan itu illa ayyasha Allah, illa kecuali ayyasha Allah, bila dikehendaki Allah ataupun bila Allah menghendaki. Bila dikehendaki Allah ataupun bila Allah menghendaki. Perkataan yasha di sini fi'il mudhari. I'rab di sini sekarang i'rabnya adalah mansub. Mansub. Tanda nasab dia dengan fathah karena fi'il mudhari. Illa ayyasha Allah. Yasha menghendaki. Siapa yang menghendaki di sini? Adalah Allah. Allah ni kedudukan dia sebagai fa'il kepada perkataan yasha. Yang berkehendak adalah Allah. Inna Allah kana aliman hakima. Inna Allah, sesungguhnya Allah, kana aliman adalah maha mengetahui. Aliman ni salah satu daripada Asma'ul Husna. Nama Allah yang cantik, yang baik, yang bagus. Hakiman yang maha bijaksana. Hakiman yang bijaksana. Jadi, terjemahan secara manawi, dan kamu tidak berkemahuan menempuh jalan itu kecuali bila dikehendaki oleh Allah. Sesungguhnya Allah adalah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Sekalipun manusia itu ingin melakukan sesuatu yang dia kehendaki, tetapi Allah tidak menghendaki atas perbuatan itu, maka hal itu tidak akan berlaku. Macam baginda Nabi SAW menghendaki setiap umatnya itu mendapatkan hidayah. Akan tetapi Allah tidak menghendaki, maka hidayah itu tidak masuk kepada mereka. Mereka tidak mendapatkan hidayah. Innaka la tahdi man tasha' walakin Allah yahdi man yasha'. Sesungguhnya kamu Muhammad tidak dapat memberikan hidayah kepada orang yang kamu kehendaki, tetapi Allah lah yang memberikan hidayah, petunjuk kepada siapa yang dia kehendaki. Oke, silakan. Ada contoh tak perkataan sya'a yasha'u ataupun kalimat yang sudah berbentuk kalimat lain. Silakan. Sya'a yasha'u.
Ada ke perkataan sya'a yasha'u? Sya'a yasha'u. Surah Insan juga Ustaz. Ayat Surah yang, Al-Insan. Yes. Surah Al-Insan ayat yang keberapa? yang sebelumnya 29. Oke. Tadi mau ke seberapa tu ya? Oke. Coba dibaca. Inna hadhihi tadhkirah. Faman syaa'a attakhadha ila rabbih sabila. Oke, Masya Allah. Tabarakallah Rahman. Syukran jazila. Barakallahu fiik. Waman syaa'a attakhadha ila... Itu ayat yang keberapa ya? Kejap. Ayat yang ke... Al-Insan kan? Al-Insan Ustaz. Al-Insan. Ayat yang keberapa tadi? Oke. Ya, betul. Ayat yang ke-29 ya. Inna hadhihi tadhkirah faman syaa'a attakhadha ila rabbih sabila. Tengok ni. Di sini ada perkataan sya'ah. Sya'ah. Maknanya menghendaki ya. Kemudian di bawahnya tu ayat yang ke-30 wa ma tasya'una illa. Okey. So di sini ya Al-Insan ya. Okey. Al-Insan ayat ke-29. Saya tak fokus tadi ya. Jadi ayat sebelumnya ni, ayat yang kita buat contoh tadi ni, dia ada ayat lagi yang ada perkataan sya'ah. Inna hadhihi tadhkirah, sesungguhnya ini adalah peringatan. Faman syaa'a attakhadha ila rabbih sabila. Sesiapa yang berkehendak untuk mendapatkan peringatan itu, hendaklah dia menuju jalan untuk Tuhannya. Oke. Ini termasuk ya. Oke, silakan ada contoh lagi? Ada ya? Tak ada. Oke. Kalau tak ada, terus kita sambung. Kemudian selanjutnya kalimat fi'il ja'a yaji'u. Ja'a fi'il madhi, yaji'u fi'il mudhari. Ja'a. Ini banyak juga disebutkan dalam Al-Quran ni. Perkataan ja'a ni. Wa ja'al haqqu wa zahaqal batil. Banyak di dalam Al-Quran ni. Perkataan ja'a. Ja'a ni banyak yang sudah mengetahui tentang makna ni. Terlebih lagi bagi dia yang yang mempelajari bahasa Arab, nahwu ni, dia akan faham terus maknanya ja'a ni. Ja'a dia telah datang, yaji'u dia akan datang. Ja'a fi'il madhi, yaji'u fi'il mudhari. Ya. Contoh dia disebutkan dalam Al-Quran ayat yang ke-30 surah Az-Zukhruf. Ya. Surah Az-Zukhruf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walamma ja'ahumul haqq qalu hadza sihrun wa inna bih. Walamma ja'ahumul haqq qalu hadza sihrun wa inna bihi kafirun. Bermaksud walamma ja'ahumul haqqu, dan tatkala kebenaran Al-Quran itu datang. Nah, al-haqqu ini maknanya adalah kebenaran. Kepada mereka. Mereka yang dimaksud adalah orang kafir. Ya, orang kafir. Kafir musyrikin. Ya, orang-orang kafir ataupun musyrikin. Walamma ja'a, ini fokus kita perkataan ja'a. Maknanya adalah datang, ya, datang. Kepada mereka, apa yang datang kepada mereka, al-haqqu kebenaran. Al-haqqu di sini kedudukan i'rabnya adalah fa'il daripada perkataan ja'a. Ya, sedangkan hum di sini kedudukannya adalah maf'ul. Datang kepada mereka kebenaran atau kebenaran datang kepada mereka. Tatkala kebenaran Al-Quran itu datang kepada mereka, qalu, mereka berkata, ya, hadza sihrun, ini adalah sihir. Nah, kalau kita terjumpa dengan perkataan sihir, sama ada dalam Al-Quran ataupun hadis, itu maknanya sihir ya. Tak perlu kita cari apa makna sihir dalam Al-Quran. Lalu sihirun ini memang sihir. Jadi sihir dalam bahasa Arab itu diserap daripada sihir dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab sihrun, sihir.
Wa inna bihi kafirun. Dan sesungguhnya kami adalah orang-orang yang mengingkarinya ataupun kafir kepadanya. Kita tengok nih. Ya. Jadi kalau kita terjemahkan secara harfiah, perkataan kafirun ini adalah kafir ya, kafir. Ya. Kalau kita terjemahkan secara harfiah dan tatkala kebenaran Al-Qur'an itu datang kepada mereka, mereka berkata ini adalah sihir. Dan sesungguhnya kami adalah orang-orang yang mengingkarinya. Ini merupakan perkataan orang-orang kafir, ada kafir-kafir musyrikin yang ditunjukkan kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Apabila baginda Nabi memberikan peringatan kepada mereka, mengajak mereka supaya beriman kepada Allah sebagai Tuhan yang diibadahi oleh mereka, mengajak mereka supaya beriman kepada Nabi, supaya beriman kepada Al-Quran, mengajak kepada mereka agar mereka beriman kepada hari kiamat, maka apa yang dibacakan kepada mereka tentang Al-Quran yang keluar daripada lisan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang merupakan kalam Allah, maka mereka berkata, hadza sihrun. Ini adalah sihir. Apa yang dibaca oleh baginda Nabi, oleh Muhammad itu adalah sihir. Kata mereka orang-orang kafir musyrikin. Padahal mereka ni mengagumi kehebatan Al-Quran. Susunan Al-Quran yang begitu rapi, yang mengandung majas, balaghah, yang tidak seorang pun menandinginya. Mereka mempercayai bahwa Al-Quran itu yang dibacakan oleh baginda Nabi itu merupakan sesuatu yang sangat agung. Seperti salah satu contoh Al-Walid bin Al-Mughirah. Al-Walid bin Al-Mughirah ini dia adalah seseorang yang sangat kaya, banyak anak, banyak kekayaan. Ya. Apabila dia mendengar perkataan-perkataan Al-Quran yang dibacakan oleh baginda Nabi ini, Al-Mughirah ini dia mengatakan ini bukan sihir. Ini bukan perkataan orang gila. Ini bukan perkataan bomoh, bukan. Ini bukan syair, bukan. Aku ni hafal syair ni aku hafal semua. Aku tahu syair yang mana, syair yang ini itu aku tahu. Kata Al-Mughirah. Kata Al-Walid bin Al-Mughirah. Cuma mereka ni Al-Walid bin Al-Mughirah dengan pembesar-pembesar Quraisy yang lain ni mereka tidak percaya. Mereka tidak mengakui tentang kebenaran Al-Quran. Makanya ini dikatakan hadza sihrun. Sebagian mereka mengatakan bukan sihir. Sebagian mereka lagi mengatakan ini adalah sihir. Oke, kemudian yang ketiga da'a yad'u. Oke, jadi di sini adalah ja'a yaji'u. Oke, coba kita cari contoh dulu perkataan ja'a. Nah, silakan siapa yang nak bagi contoh? Surah Nasr Ustaz, Ya, ayat yang pertama. Betul, itu sangat mudah ya, senang ya. Surah An-Nasr ayat yang pertama, idza jaa nasrullahi wal fath. Apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan. Yes, jaa. Oke, silakan. Yang lain. Ada contoh lagi berkaitan dengan jaa yaji'u? Dalam surah Al-Baqarah. Oke. Dalam surah Al-Baqarah. Surah Az-Zukhruf ada juga. Surah Az-Zukhruf. Oke, silakan yang berapa tu? Ayat 63. Ayat yang ke-63. Coba dibaca. Zukhruf 63. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walamma jaa Isa bil bayyinati qala qad ji'tukum. Qala qad ji'tukum. Tadi itu ada jaa kan? Ini sama, tak perlu jelaskan. Qad ji'tukum. Ji'tu tu, perkataan ji'tu. Nah, ji'tu yang terdapat dalam ayat tadi, dalam surah Az-Zuhruf tu, ji'tu ni adalah sama dengan jaa yaji'u. Dia fi'il madhi, ji'tu ni. Cuman dia menunjukkan kepada mutakallim, kepada orang yang berbicara. Ji'tu, aku datang.
Ji'tukum, aku datang kepada kalian. Nah, jadi perkataan ji'tu ni dia fi'il madhi yang dipertemukan dengan dhamir mutakallim wahdah. Lagi ada? Kalau ada lagi silakan. Qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Itu surah berapa? Surah Isra. Ja'al haqq wa zahaqal batil. Beneran datang. Kamu ayo. Okey. Mana? Okey. Kalau begitu, di sini ada penjelasan tentang da'a yad'u. Da'a yad'u menyeru. Okey, kita ambil satu lagi ya. Satu lagi. Okey, selanjutnya jadi sudah 3 fi'il yang sudah kita pelajari pada hari ini. Tadi qama yaqumu bermakna berdiri ataupun mendirikan. Kedua sya'a yasha'u berkehendak. Yang ketiga ja'a yaji'u datang. Kemudian yang keempat adalah da'a yad'u. Da'a ni makna asalnya adalah menyeru. Menyeru ataupun berdoa. Menyeru, berdoa, memanggil. Ini maknanya da'a yad'u. Banyak perkataan da'a yad'u ini yang digunakan untuk makna berdoa ataupun menyeru. Tetapi yang paling banyak biasanya berdoa. Kalau dalam hadis ini biasanya yang banyak adalah berdoa. Seperti disebutkan kana yad'u, baginda Nabi berdoa ataupun membaca. Baik. Da'a adalah fi'il madhi, yad'u adalah fi'il mudhari. Da'a dia telah menyeru, yad'u dia sedang ataupun akan menyeru. Contoh dia dalam surah Al-A'raf ayat yang ke-198. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in tad'uuhum ila al-huda la yasma'u. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Wa in tad'uuhum. Dan jika kamu menyeru berhala-berhala untuk memberi petunjuk ilal huda. Tad'u ni, tad'u di sini adalah fi'il mudhari ya. Ya, fi'il mudhari. Huruf mudhari'nya di sini adalah huruf ta yang bermakna kamu ataupun kalian. Asal dia tad'una. Ini menunjukkan jamak ya. Menunjukkan jamak. Asal dia tad'una. Kamu semua menyeru. Ini yang dimasukkan adalah orang-orang musyrikin. Menyeru berhala. Tad'una. Di sini nun ni dihilangkan sebab ada in. Ini dia adalah huruf syarat. Salah satu daripada huruf jazm. Apabila ini masuk kepada fi'il mudhari, maka fi'il mudhari itu dijazmkan. Dan di sini fi'il mudhari ini tanda jazm dia dengan menghilangkan huruf nun. Asal dia tad'una. Apabila dimasuki in, maka dia menjadi in tad'u. Hum mereka. Mereka ni yang dimaksud adalah berhala-berhala. Ilal huda untuk memberi petunjuk. Ilal huda untuk memberi petunjuk. Perkataan huda itu adalah petunjuk. La yasma'u mereka. Berhala-berhala itu tidak dapat mendengarkan. Yasma'u adalah fi'il mudhari. Asal dia yasma'una. Asal dia yasma'una. Di sini nunnya dihilangkan karena jazm juga. Menjadi jawab syarat. La yasma'u mereka tidak mendengar. Ya. Oke, yang dimaksud mereka tidak mendengar ini adalah berhala. Wa tarahum yanzuruna ilaika wa tarahum. Dan engkau lihat berhala-berhala itu yanzuruna ilaika itu memandang kepada engkau wa hum la yubsirun padahal hakikatnya mereka tidak dapat melihat.
Wa tarahum, tara, kamu melihat, engkau melihat. Hum mereka. Hum yang dimaksud di sini adalah berhala-berhala. Yanzuruna, mereka melihat. Mereka yang melihat, yang dimaksud mereka melihat di sini adalah berhala-berhala. Ilaika, kepada kamu. Wa hum la yubsirun, padahal ataupun hakikatnya mereka itu tidak dapat melihat. Jadi kalau diterjemahkan secara harfiah, secara maknawi, dan jika kamu menyeru berhala-berhala itu untuk memberi petunjuk, nescaya berhala-berhala itu tidak dapat mendengarnya. Dan engkau lihat berhala-berhala itu memandang kepada engkau padahal dia tidak melihatnya. Ya, ini bantahan kepada orang-orang musyrikin. Di mana mereka itu meyakini bahwa berhala-berhala yang mereka itu dapat memberikan pertolongan, dapat mendatangkan manfaat dan menolak mudarat. Maka di sini oleh Allah Subhanahu wa taala dinyatakan bahwa jika orang-orang musyrikin ini, orang-orang kafir nih, menyeru, memanggil Tuhan-Tuhan yang disembah oleh mereka, berhala-berhala mereka, maka berhala-berhala itu tidak dapat mendengarkan. Tidak dapat mendengarkan ucapan mereka. Tidak dapat mengabulkan doa mereka. Wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Dan engkau melihat berhala-berhala itu memandang kepada engkau padahal dia tidak melihat. Ini tidak ada gunanya. Tidak ada gunanya orang-orang kafir musyrikin itu menyembah berhala-berhala di mana berhala itu tidak dapat melihat, tidak dapat memberikan pertolongan, tidak dapat mendatangkan manfaat dan tidak pula menolak mudarat. Oke, ayat ini banyak. Contohnya dalam Al-Quran ini banyak. Jadi kita kena ingat lah perkataan ayat. Tapi seperti mana yang saya disebutkan tadi, ayat ini dia kadang bermakna berdoa ataupun menyeru. Kebanyakannya kalau dalam Al-Quran ini maknanya menyeru. Ataupun ya menyeru ataupun beribadah. Ya, beribadah. Oke. Silakan, mungkin ada contoh perkataan ayat ini, dipersilakan. Al-Baqarah 186. Al-Baqarah 186. Tafadhal iqra. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Baik. Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Tengok ni. Apabila hamba-hambaku bertanya tentang aku, maka katakanlah sesungguhnya aku sangat dekat. Ujibu da'watad da'i idza da'an, dan aku kabulkan permohonan orang yang memohon apabila dia berdoa kepadaku. Coba perhatikan ni. Ini ada tiga ya. Ada tiga. Ada dakwah, ada ad-da'i, ada da'ani. Okey. Perkataan dakwah ni maknanya adalah permohonan. Ya, permohonan. Ataupun doa, dakwah ni. Ya, permohonan ataupun doa. Ini merupakan masdar kepada da'a yad'u da'watan ataupun du'aan. Sedangkan ad-da'i. Okey, ad-da'i ini apa bentuknya? Ada yang tahu tak? Isim fa'il. Yes, isim fa'il, betul. Isim fa'il. Asal dia da'i. Asal dia ad-da'i. Da'i. Ad-da'i. Da'wat ad-da'i, permohonan orang yang memohon ataupun berdoa. Ini isim fa'il ya. Idza da'ani. Da'ani apa bentuknya? Fi'il madhi. Ya, fi'il madhi. Da'ani, dia memohon, dia berdoa kepadaku. Ini pada contoh ni, ujibu da'watad da'i dadan, maknanya dia adalah berdoa, bukan menyeru. Ya. Lebih sesuai dimaknai dengan doa. Oke. Ada lagi contoh? Ali Imran 38. Ali Imran 38. Okey, silakan coba dibaca. Hunalika da'a Zakaria rabbah
Qala rabbi hab li min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud du'a. Oke, ini makna pun juga berdoa ataupun menyeru. Tapi menyeru ini maksudnya dia berdoa kepada Allah. Menyeru kepada Allah maksudnya meminta. Hunalika da'a Zakaria rabbah. Di situ Zakaria itu memohon, meminta ataupun menyeru kepada Tuhannya. Qala rabbi habli. Qala, dia berdoa, dia berkata, Rabbi habli, wahai Tuhanku, berikanlah aku keturunan zuriat. Oke. Baik, kita cukupkan dulu untuk memahami kalimat asasnya. Kita sekarang pergi kepada memahami doa-doa. Kita sampai kepada doa-doa dari Al-Quran, yaitu doa yang ke-36, yaitu ayat kursi. Muka surat 33. Surat 33. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Kalau kita bahas tentang ayat kursi ini panjang. Di antaranya keutamaan ayat kursi ini, kita diperintahkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk sentiasa membaca ayat kursi di setiap selepas solat. Setiap selepas solat fardu, kita diperintahkan untuk membaca ayat kursi. Sebagaimana disebutkan dalam hadis keutamaan dia, kita tengok sebagaimana disebutkan dalam hadis apa hadis tadi? Jangan apa tengok ni hadisnya. Man qara'a ayatal kursiyyih dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'hu min dukhulil jannati illa an yamut. Sesiapa yang membaca ayat kursi selepas setiap salat fardu, maka dia tidak akan dicegah daripada memasuki surga melainkan dia tidak mati. Melainkan dia mati, maksudnya tidak mati. Maka perhatikan illa azamil mauti. Coba perhatikan ya. Hadis ini menjelaskan kepada kita bahawa setiapa yang membaca Al-Quran, membaca ayat kursi ini selepas kita mengerjakan solat fardu, maka keutamaan dia ni kita dijanjikan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini hadis sahih. Ya, kita dijanjikan syurga. Ya, dijanjikan syurga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan orang yang membaca surah tersebut tidak akan pernah dihalang daripada memasuki syurga kecuali dia tidak mati. Kalau tidak mati memanglah dia tak akan masuk syurga. Sebab untuk kita menuju akhirat harus mati dulu. Illa ayyamut. Baik.
Salah satunya lagi di antaranya keutamaan membaca ayat kursi sebagaimana disebutkan dalam hadis Abu Hurairah, ya, bahwasanya pada suatu malam syaitan, ya, syaitan ini mengajarkan ilmu kepada Abu Hurairah. Ini syaitan yang bermanfaat. Dia mengerjakan sesuatu yang benar kepada Abu Hurairah. Kata syaitan, wahai Abu Hurairah, maukah, ini hadisnya panjang, tapi saya ambil yang pentingnya. Wahai Abu Hurairah, maukah aku ajarkan kamu satu kalimat ataupun bacaan yang kamu apabila membacanya, kamu akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala satu malam penuh. Ya, kamu akan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Allah sentiasa akan menjaga kamu. Kata Abu Hurairah, okey. Nah, jadi kemudian syaitan menjelaskan, jika kamu ingin tidur, mau tidur, maka hendaklah bacalah ayat kursi. Sesungguhnya orang yang membaca ayat kursi sebelum tidur, maka dia akan mendapatkan penjagaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini syaitan yang mengajarkan nih kepada Abu Hurairah. Nah, maka pada pagi harinya dilaporkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa ada seseorang yang mengajarinya tentang bacaan-bacaan ayat kursi sebelum tidur. Maka kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, benar apa yang dikatakan orang itu, dan orang itu adalah syaitan. Ini mesti kita amalkan, ya, baca sebelum tidur. Ini sebagai doa. Jadi kita ada dua manfaat. Selain kita membaca Al-Quran, kita juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meminta perlindungan, ya. Meminta perlindungan. Coba lagi sebagaimana yang disebutkan dalam ini lagi. Pada suatu hari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, bersama Ubay bin Ka'ab, ya. Kata Ubay bin Ka'ab, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu. Baginda berkata kepada Ubay bin Ka'ab, ya Abal Mundir, wahai Abal Mundir, ya, wahai Abal Mundir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka a'zam? Adakah kamu tahu mana ayat yang paling agung yang terdapat dalam Al-Quran? Qala, Ubay bin Ka'ab berkata, ataupun Abul Mundir berkata, qultu, Allahu wa rasuluhu alam. Aku tidak tahu baginda Nabi, yang tahu adalah baginda Allah dan Rasulnya. Allah yang lebih tahu dan engkau pun juga lebih tahu. Kata Abul Mundir, qala, ya Abul Mundir, atadri ayyu ayatin min kitabillahi ma'aka azam? Wahai Abul Mundir, adakah kamu tahu ayat apa yang paling agung yang terdapat dalam Al-Quran? Ini pertanyaan yang kedua kali. Jadi pertanyaan ini diulangi dua kali oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa jawaban Abul Mundir? Apa jawabannya? Qala qultu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lalu Abul Mundir ni dia menjawab, yaitu ayat yang paling agung adalah Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nah, selepas dia menjawab, fadaraba fiyya sadri. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengusap dadaku, meneguk dadaku. Ini diusap oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala wallahi la yahnikal ilmu Abul Mundir. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, wallahi liyahnikal ilmu Abul Mundir. Demi Allah, Allah akan memberikan ilmu kepadamu wahai Abul Mundir. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim, hadis yang ke-810. Ini keutamaan daripada surah surah Al-Kursi. Jadi ayat yang paling mulia yang terdapat dalam Al-Quran itu adalah ayatul kursi. Baik, yang pertama, coba kita tengok dalam tabel tu. Ini ya, secara harfiah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Perkataan al-hayyu makna dia adalah yang hidup.
yang hidup, yang terus hidup selama-lamanya. Al-Hayyu ini merupakan salah satu daripada Asmaul Husna, ya. Al-Qayyum maknanya berdiri sendiri. Berdiri sendiri, maksudnya tidak ada yang mencipta Allah. Tidak ada yang menjadikan Allah. Allah ada, memang ada. Al-Qayyum berdiri sendiri. Selain daripada itu, Al-Qayyum ini yaitu yang sentiasa mengurusi makhluknya. Terus menerus mengurusi urusan makhluknya. La ta'khuduhu sinatun. Tidak menimpanya mengantuk. Sinatun ni makna dia adalah mengantuk. La ta'khudu ni maknanya menimpa ataupun mengambil. Cuma di sini makna yang sesuai adalah tidak menimpa. Maksudnya tidak pernah merasakan ataupun mengalami rasa kantuk. Ini Allah. Sentiasa hidup. Berbeza dengan manusia. Mati. Mati. Naumun makna dia adalah tidur. Ini merupakan bentuk masdar dari perkataan nama yanamu. Bentuk masdar dari perkataan nama yanamu nauman. Tidur. As-samawati langit-langit. Ini bentuk jamak kepada samaun. Jamak dia samawat. Al-ardi bumi. Za yang memiliki yashfa'u memberi syafaat. Yashfa'u ini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madi syafa'a yashfa'u. Mana asalnya menolong. Mana asalnya menolong. Tetapi apabila yashfa'u ini ditunjukkan kepada pertolongan akhirat, itu bermakna syafaat ataupun memberi syafaat. Ya, syafaat. Yashfa'u. Syafa'a yashfa'u syafa'atan. Indahu di sisinya. Hu di sini merujuk kepada Allah. Bi'idhnih dengan izinnya. Bi'idhnih dengan izinnya. Mari kita terjemahkan dulu secara maknawi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Semua sudah tahu, sudah paham nih. Allahu la ilaha illa huwa. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Huwal hayyul qayyum, yang tetap hidup, yang kekal selama-lamanya mentadbir sekalian makhluknya. Insyaallah tabaraka rahman. Sebagaimana yang sudah disebutkan tadi, bahwa Al-Hayyul Qayyum ini adalah dua nama Asmaul Husna. Yang maha hidup, yang maha menerus mengurusi urusan makhluknya. Sentiasa Allah Ta'ala itu hidup, bahkan tidak pernah tidur, tidak pernah lelah, tidak pernah mengalami kematian. Berbeza dengan makhluk, hidup, mati. Al-Qayyum yang terus menerus. Allah Subhanahu wa taala terus menerus mengurusi urusan makhluknya, menurunkan rezeki, menurunkan hujan, memberikan kesehatan, ya, memberikan kesehatan, memberikan nikmat, ya, mendatangkan siang, mendatangkan malam. Al-Qayyum secara terus menerus. Apa yang kita lakukan nih, ya, apa yang kita lakukan, berdiri, duduk, bangun, pergi ke sana ke sini, ini merupakan pentadbiran ataupun pengurusan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah tidak pernah mengalami kelelahan. Hanya di sini disebutkan Al-Hayyul Qayyum. Nah, setelah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan Al-Qayyum, Al-Hayyul Qayyum, la ta'khuduhu sinatu wa la naum. La ta'khuduhu sinatu wa la naum, tidak pernah mengantuk. Yang tidak mengantuk usahakan tidur. Tidak pernah mengantuk dan juga pula tidak pernah tidur. Itulah Tuhan kita, Rabbul Alamin. Allah Subhanahu wa taala Maha Suci daripada sifat-sifat kekurangan, daripada sifat-sifat yang lemah. Karena sinatun wa naumun, mengantuk dan tidur ini merupakan sifat lemah. Bayangkan jika manusia tidak tidur,
maka dia akan lemah badannya, tubuhnya akan lemah. Dia tidak boleh melihat sesuatu dengan jelas. Ya, dia selalu menguap. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak demikian. Tidak pernah mengantuk, tidak pernah merasakan lelah, tidak pernah merasakan sesuatu aib yang diderita oleh manusia. La ta'khuduhu sinatu wa la naum. Ay wa min kamali hayatihi wa qayyumiyatihi annahu la ya'tarihi subhanahu nu'asun wa la yawlibuhu naumun. Yaitu daripada kesempurnaan kehidupan dan pentadbiran Allah bahwasanya dia itu tidak pernah mengalami rasa kantuk dan juga tidak pernah ya dikalahkan oleh sifat tidur ataupun tidak pernah tidur. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh, yang memiliki segala apa yang di langit dan apa yang di bumi. Semua yang di langit, lahu di sini dia merujuk kepada Allah. Ma di sini segala sesuatu yang ada di langit dan di bumi semua milik Allah. Di langit, bintang-bintang, hujan, awan, ya, hujan, awan, bulan, matahari, malaikat, arsy. Langit yang pertama, kedua, ketujuh, lauhil mahfuz, kursi Allah, semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Yang di bumi sama. Segala sesuatu yang ada di bumi adalah milik Allah. Makanya apa yang berlaku di bumi dan di langit itu terpulang kepada kehendak Allah. Mau dijadikan apa bumi ini, mau diberikan goncangan, ataupun mau diberikan ujian, cobaan, ataupun mau diberikan gempa, berlaku tanah runtuh dan sebagainya, ini terserah kepada Allah. Sebab yang memiliki bumi dan langit itu adalah Allah. Kita mau dijadikan sakit, lemah, itu terserah kepada Allah. Kita adalah milik Allah. Makanya kita bersabar setiap ada bencana, musibah, banjir, dan sebagainya, bersabar. Karena lahu ma fis samawati wal ardh. Karena milik Allah semuanya. Macam kita punya air, punya kendaraan, punya motor. Kita terserah nak buat apa dengan kendaraan kita. Nak naiki dia ke, ataupun nak mempercantik apa, boleh, terserah kepada kita. Apatah lagi Allah Subhanahu wa taala. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Hanyalah Allah yang memiliki langit dan bumi itu. Man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Man dzal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi'idznih. Tiada sesiapa yang dapat memberi syafaat. Ni maknanya ni secara maknawi, ya. Man dzal ladzi yashfa'u ni tiada sesiapa yang dapat memberi manfaat. Ini mesti diterjemahkan secara maknawi. Nah, ini terjemahannya negatif nih. Tiada sesiapa yang dapat memberi syafaat. Man dzal ladzi yashfa'u. Kalau diterjemahkan secara harfiah, maka terjemahan dia menjadi positif. Man dzal ladzi yashfa'u. Siapa yang dapat memberikan syafaat. Oke. Ataupun pertolongan indahu di sisinya illa biizni, kecuali ataupun melainkan dengan izinnya. Izin dalam bahasa Melayu itu diserap dari perkataan iznun. Azana ya'zanu iznan. Ya. Iznun adalah izin, ini bahasa Arab. Jadi izin dalam bahasa Melayu itu diserap daripada bahasa Arab iznun, izin. Biiznihi, izinnya, daripada izin Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang dimaksud dalam ayat ini? Dalam tafsir Ibn Jarir At-Tabari, tafsir Ibn Katsir, tafsir As-Sa'di, tafsir Ibn Utsaimin, la ahad yatajasaru 'ala al-qiyam bis-syafa'ah 'inda Allah Ta'ala illa ba'da idnihi jalla wa 'ala. Tidak ada seorang pun, ya, tidak ada seorang pun di hari kiamat itu yang dapat memberikan syafaat ataupun pertolongan
kecuali apabila orang tersebut diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan syafaat. Baginda Nabi sendiri walaupun dia memberikan syafaat, tidak serta-merta dia langsung memberikan syafaat. Ya, dia perlu izin kebenaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah ada izin daripada Allah Subhanahu wa taala, baru baginda Nabi itu boleh memberikan syafaat kepada umatnya. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Ya'lamu, dia mengetahui. Siapa yang dimaksud dia di sini? Allah Azza wa Jalla. Ya'lamu, yang mengetahui ma baina aydihim wa ma khalfahum. Apa yang ada di hadapan mereka dan apa yang ada di belakang mereka. Aidi ini makna dia di hadapan. Aidihim di hadapan mereka. Aidi ini makna asalnya adalah tangan. Tangan ini kan ada di hadapan. Aidihim di depan ataupun di hadapan mereka. Jangan diterjemahkan ya'lamu ma baina aidihim, dia mengetahui di antara tangan-tangan mereka. Bukan macam itu terjemahan dia. Aidihim ini terjemahannya adalah di hadapan mereka. Wa ma khalfahum, dan di belakang mereka. Jadi apa yang dimaksud di sini? Ya'lamu ma baina aidihim. Dia mengetahui apa yang berada di hadapan mereka. Maksudnya adalah ay inna Allah ta'ala ya'lamu ma baina aidi khalqihi min al-umuril madiyah. Allah mengetahui setiap sesuatu yang dilakukan oleh hambanya yang terdahulu. Yang dimaksud hadapan di sini yang terdahulu. Minal umuril madiyah, perkara-perkara yang sudah lewat. Apa yang kita lakukan terdahulu nih? Ada rekod dia, dicatat semua, diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma khalfahum wa ya'lamu aidan ma khalfahum min al-umuril mustaqbilah. Dan dia mengetahui perkara-perkara yang berada di belakang mereka. Di belakang mereka ini maksudnya adalah minal umuril mustaqbilah. Yaitu perkara-perkara ataupun perbuatan yang akan dihadapi oleh mereka. Apa yang akan kita lakukan di masa depan ini wallahu ta'ala alam. Apa yang akan kita perbuat, bagaimana pahala kita, bagaimana perbuatan amalan kita, nasib kita macam mana, kita mati di mana. Ini Allah Subhanahu wa taala akan mengetahui kita. Baik. Kemudiannya wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wala yuhituna bi syai'in. Baik, insyaallah kita akan sambung pada minggu hadapan ya. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم، فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا. أقول لكم جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.